loron eleisaun ba Prezidente da Repúblika nian, sei monu iha 19 de março 2022. Tanba ne'e, husu ba sidadaun eleitór hotu-hotu ne'ebé maka atinje tinan 17 iha loron eleisaun ba leten, atu lori ita-boot sira-nia kartaun do eleitór, atu bá vota iha ida-idak ninia suku. Nune'e mós ba sidadaun eleitór sira ne'ebé maka halo ona resenseamentu iha rai-liur, atu mós lori ita-boot sira-nia kartaun do eleitór, atu vota iha embaixadas ou iha sentru sira ne'ebé maka fó sai tiha ona. Nune'e mós husu ba sidadaun eleitór sira ne'ebé maka mai husi munisípiu seluk, maibé rejista ona iha sentru votasaun paralelu, atu mós lori ita-boot sira-nia kartaun do eleitór, lori bá vota iha sentru votasaun tolu ne'ebé maka STAE estabelese tiha ona, tuir ida-idak ninia munisípiu. Votasaun sei hahú husi tuku 7 dadeer no sei taka iha tuku 3 lokraik. Ita-boot sira-nia saúde no ema seluk nia saúde ne'e importante. Atu prevene COVID-19 nia da'et durante eleisaun, keta haluha atu uza máskara no mantein distánsia metru 1 husi ema seluk. Ita-boot sira-nia votu importante. Partisipa bá. Obrigadu.